សូមជូនរឿងក្របពេជ្រម៉ាហ្វៀវគ្គទី14ដែលជាវគ្គបញ្ចប់អាពាហ៍ពិពាហ៍និងសុភមង្គលស្នេហ៍នេះអូនកំពុងគិតហ្វេដេរីកូនឹងសួររឿងដែលធ្វើឲ្យនាងភ្លឹកគឺកំពុងគិតថាអូនសំណាងល្អណាស់ដែលបានជួបបងបងទេសំណាងល្អដែលបានជួបអូនបើគ្មានអូនបងអាចនឹងចាស់ស្លាប់ជាមួយនឹងការងារអរគុណដែលមកគូទ្វារបន្ទប់ខុសនៅយប់នោះថែមទាំងវេលុកបងយ៉ាងក្តៅគគុកធ្វើឲ្យសតិសម្បញ្ញៈរបស់បងរត់ផាក្រញ៉ាំគេញញឹមពព្រាយខណៈដែលសុនវ៉ាអត់សំណើចតិចតិចគឺពេលនោះមិនដឹងរឿងនឹងណាភ្នែកក៏ស្រវាំងទៅមើលលេខខុសពេលនោះអូនតវ៉ាបងក្នុងចិត្តចិត្តរៀបការហើយហេតុអីមកធ្វើរឿងបែបនោះទៀតគួរតែទាត់អូនចេញពីបន្ទប់វាចប់រឿងទៅហើយថ្ងៃនោះវាពិបាកណាស់នឹងកំចាត់អូនចេញប្រពន្ធសម្លាញ់អូនវិញនិយាយពីអោបបងឲ្យខ្វិតថែមទាំងមិនព្រមបើកឱកាសឲ្យបងនិយាយអីទៀតប្រាប់អីឲ្យដឹងបានចំណែកវគ្គក្រោយៗបងត្រូវអូនរំលោភទេឈួតអ្នកណារំលោភបងអូនទេបងខាតផ្ពាល់របស់នាងឡើងក្តៅភីភីមកពីអូនចាំមិនបានតែបងចាំច្បាស់តាមពិតទៅមិនទាន់ច្បាស់ទេនេះថាព្រះនាងទុយរបស់យើងមកពេលបងជាអ្នកដឹកនាំឬក៏អូនជាអ្នកដឹកនាំពេលនិយាយហើយគេក៏អត់សំណើចលេមកមែនដឹងទេអូនរីកចិត្តយ៉ាងយូរព្រោះគិតថាបងនឹងសន្ត្រាជាសង្សារនឹងគ្នាបើបងនឹងសន្ត្រាជាសង្សារនឹងគ្នាមែនរឿងយប់នោះមិនកើតឡើងទេព្រោះតែបងមិនបានស្រឡាញ់នឹងគិតអីចំពោះនាងហើយមង្គលការក៏មិនអាចកើតឡើងដែរបងជាមនុស្សប្រុសម្នាក់អាចនិយាយបានថាស្ថានភាពមនុស្សទំនេរតែក្នុងគំនិតរបស់បងបងទំនេរពេញបឹបការដេកជាមួយស្រីម្នាក់មិនមែនជារឿងខុសទេអូនទាំងសទាំងខ្ចីថែមទាំងក្តៅក៏គុកទៀតបើបងមិនភ្លើតភ្លើនតាមមានតែបងឈួតនេះនិយាយស្អីនេះឈប់និយាយជាមួយហើយដេកវិញសុនវ៉ាខាត់ចេញពីរង្វង់ដៃរឹងមាំមុខនាងឡើងក្តៅភីភីតែត្រូវគេទាញទៅអប់វិញមិនថាដោយហេតុផលអីក៏ដោយក៏បងសប្បាយចិត្តដែលបានជួបអូននិងសប្បាយចិត្តដែលបានស្រឡាញ់អូនមិនអញ្ចឹងបងប្រហែលជាគ្មានពេលវេលាល្អល្អដែលមានសេចក្តីសុខដូចថ្ងៃនេះទេបានអបមនុស្សស្រីជាទីស្រឡាញ់និងមើលការលូតលាស់របស់កូនអរគុណមែនទែននិយាយហើយគេក៏អូនមកថើបក្បាលរបស់នាងអូនក៏សប្បាយចិត្តដែលបានជួបបងបើគ្មានបងអូនអាចគ្មានថ្ងៃនេះក៏ថាបានអូនមើលមិនឃើញពីអនាគតខ្លួនឯងមានតែការភ័យខ្លាចនិងប្រុងប្រយ័ត្នអូនមានថ្ងៃនេះគឺព្រោះតែបងហ្វេដេរីកូព្រោះក្តីស្រឡាញ់បងបងធ្វើឲ្យអូនមានសុខភាពជានិច្ចពេលនៅជាមួយបងអរគុណណាស់នាងខ្សឹបដោយសំឡេងស្រទន់ដាក់គេបដូរពីពាក្យអរគុណជាអីផ្សេងបានទេគេខ្សឹបដាក់ត្រចៀកនាងនាងក៏រួញកកិច្ចរករឿងកេងចំណាញ់អូនទៀតហើយសុំកូនប្រុសគួរឲ្យស្រឡាញ់ម្នាក់ទៀតអូនទៅតែសម្រាលបានប្រមាណខែហ្នឹងមិនទាន់គិតដល់កូនទី2ទេត្រូវមើលថែប្រនាងតូចរបស់បងអូនវិលក្បងទៅហើយនាងប្រាប់តាមត្រង់នឹងមើលទៅកូនដែលកំពុងដេកលក់លើគ្រែទីរក់ទោះមានអ្នកមើលថែច្រើនក៏ដោយជាពិសេសគឺឡារ៉ាដែលឲ្យវ៉ាវ៉ាសម្រាប់នៅពេលថ្ងៃតែដល់ពេលមែនទែនទៅហ្វេលីសេណាតាមម៉ាក់យ៉ាងស្អិតហើយបើរករឿងគឺគ្មានអ្នកណាអាចប៉ះបានទេក្រៅពីម៉ាក់និងប៉ាចាំសិនក៏បានតែកំឡុងពេលចាំយើងគួរតែសមដំណាក់កាលបង្កកំណើតបណ្ដើបណ្ដើទៅល្អទេលោកដុកទ័រត្រេកកាមរករឿងលិមួកបានរហូតឈប់និយាយជាមួយហើយដេកវិញស្អែកនេះតិចដេកត្រមួកអូនមិនដឹងទេសុនវ៉ាខាត់ចេញតែត្រូវអូសមកអបដដែលឲ្យប៉ះរាងកាយណែបណិតគ្នាឲ្យនាងប៉ះភ្នែកខ្លះដែលប្រាប់ឲ្យដឹងពីតម្រូវការរបស់គេតាមពិតទៅរឿងបែបនោះវាមិនមែនជាបញ្ហាទេក្រន្តនាងល្វយពេកប៉ុណ្ណោះបងថាយើងមិនដេកត្រមុខទេព្រោះយើងមាននេលការរោល្អនោះអីគេសើចនាងក៏សើចតាមមែននឹងស្រួលមិនស្រួលដាស់មុនពេលទៅទៀត
Anh chàng hơi, dương chập đầy tơ. Rượt rơi xuống đây, bóng xâm lanh. Bát, rượt rơi xuống đây, bà bôn xâm lanh. Phải đề rì cô, nhớ nhóm bộ bí, miễn dịch đầy sọc. Đẹp bán ọc mà nụ sợi chỉ tì sợ lãnh. Đếch mơ côn sợi, để đếch lụ nơi mình chẳng ngại. Hơi mình dù bình mãn, có lứ xâm lên khi chọc đằng hàm thế. Rồi bó nẹ đầy nơi khăn rộng vùng đầy. Tại kê vĩnh, mình ách đếch lụ phliêm phliêm. Rút này khá này riêng cái, vì thơ tục bọc mà nình. Hơi đôi đề kê ba nị dê. Nên lì ca rô mên chì vứt, sợi đá ở bốc mà đáy, tăng bì mong pram tiệp lư. Ở bốc mà đáy thơ mong thơmây, có chốc bì lư kê tam tùm lọp. Nâng chúi riêp chom khluôn ở côn sợi, prom tên khluôn anh. Bần tọa mốc, có nóm khá nê tư xua sọc tốc, sạ má chật thơmây, nâng em một tì bệt. Nâng thang ai chụp xâm ra, phê đề rì cô, nóm phẹt rì dê nâng côn sợi, đèl bê ní. Bên nền tốt, miễn ảnh dụ bà mùi khai hơi. Tới lùm hai cái, nước băng tuần lê sạp khô mô. Đôi xin nạn nữ, nóng bà tè lùm hai của bà bì chọn, bái mục tử rột băng. Mà rời xa ta, đá chìa mê bà tè bà chạm, nâng sợi bàm rào mà nè. Nâng ông kẻ bì nè, bòm tên Phran xế, có tới chìa mùi đài. Bàn tòa bì nòm phẹt dê nâng côn sợi, đá mơ tê sập hiếp, chôm bình bà tè hơi. Đó là bê thang ai trọng. Kế bàn phía nhờ côn sợi, tốc ôi mê bà tế, nâng sợi bàm rời chì nẹ mơ. Hơi kế, nóm phẹt dê lần tục. Đâm bây tù tù tiên à hà, nữ cọng bà rìa cá, đò rô mên tịch. Ôn chong nhằm ấy tiết tế. Kế xu, bàn tốt bì khơi phẹt dê, chắc ca à hà ọ bì chàn. Bàn hơi, ôn tăng bù hơi. Nếng bà tạm tròn. Mình chong chư tên đi, tha bà bôn bong, chết tên mùi chàn. Kế bằng áp niền. Bà hơi ta. Tha ôn mình bố gái nhằm tê. Côn tớ đã nhằm tràn. Bên ní, ôn cầm bông mình cho tùm ngôn. Mình cho nhằm tràn tê. Bông cực tha mình chăm bạch ấy, trơ mình cho tùm ngôn tê. Bông chô chật bẹp ní. Kê nị dế, tám à rộm bật. Sma tha chô chật, sợi chân ta. Mình mên tê. Bảo ná có chô chật, mình đủ sợi mình sạch mình chiếm đai. Skôm bê, ọp tơ mình tê chân. Xong sai thlop ọp, tràn nẹ hai tê đăng. Tớp đăng chân ní. À tay tạ cá ai thlop, tay bạch cho bọn nâng à nà cốt, ốp tay ôn mà nẹ cốt. Xâm đây bà em năn đi. Thôi ôi niên cửa hòm mục, sọc bê nụ, bốc lực đơ một lực chán, nâng đắc bằng em ôi. Để phê đề rì cô, miễn tay cà phê khmai mùi bền. Chầm này niên cứ chìa khịt, để trớ riêp chom chìa thân ạ sát. Sọc đôi tức sọ mà bôl, khang lứ, bần tốp đôi blueberry. Cô ấy chong nhằm chăng đi, xong say, mình bắt mà cho tùm ngôn tê. Anh chẳng có mong một chàng tiết. Phải đề rì cô nhìn nhầm bộ bế. Tớp nên chú rùn chờ mọt đạ. Hơi vô cầm bắt. Một cách nông bàn trăm đồng. Nên lực mùi đồng đạ chán. Dốt một tù tù tiền. Khả nạ nụ. Có mớ bà rì giá ca nơi chung vinh khuôn. Khóc bì kế. Để mớ một tên niên. Rùa vầy đề sát bóng phót. Cứ thật nơi chung bùa một kỳ nì anh. Xôn vá. Nước tê sát đôi đầm. Mình trăm tê một mọt tê. Rùm tên chất cùng nịch. Cá rùm rùa nâng khỉa chiếc mùi chân nằm ní, thơ ở kê đăng thá. Nên chìa mà nụ sấy, để xa xóm nâng kê mình tên. Tốt ở dụ nên nâng kê, khliết khỉa đọc chân nằm. Tại nên chìa mà nụ sấy, để miễn cùng nịch chìa mà nụ thùng, nâng miễn hạt phòl. Thêm tên dục chật tục đá, châm bút cọng cừu xa kê. Hơi cho xâm rống, nâng mà đại khả mệt bàn lọ. Nụ hơi, để thơ ở kê, miễn dịch đầy sọc chìa khlăng. Nẹ cầm ló, lớ cà phê chụp. Khả nạ nụ, có nhu nhùm, bếp nên chặt ca khét, đông tì mùi ọ. Nâng cầm bông bánh tọ đông tì bí, đôi cá dục chặt tục đạ. Đại niên, có nhám bánh đỡ, nị giấy bì côn sợi bánh đỡ. Tọ tệ ọ bày đông, hơi xoal bì đông tiết, nên có chọn trên trơm. Prú mơ khinh tu ạ xo mí, nâng sân nhà xua cho bà chân kì. Chọn trên trơm thủ ấy. Phê đề rì cô, xua đôi tự mộng nhu nhùm. Ôn tha krom chan đi. Chứ ba chỉ mình ở xa ấy hơi. Đủ huyệt đã chan thằng ông mốc. Ôn công thể đăng tê. Pru niêng mình nực phânôc ấy. Tớp thua tam cùng nực rồi bỏ xoa mây. Hơi bê lực một đại chan rồi bỏ khuôn thằng ó. Tớp mơ khơn chứ ba bình phânêch. Will you marry me? Bài đông rồi bỏ xôn vã. Lốt nhọp chư bình trung tự hơi. Bần tọp mốc. Niêng người mơ một xoa mây. Đề bê ní. Công phong nhường nhường bộ bì. Hơi ta mơ kê. Đề ngớp chanh bì cạc ấy tôn mốc. Một lúc chung cùng các bài niên. Phải đề đi cô. Niên hào kế, đôi xâm lên xào xào, nhẹ bà ơ chăm bùa tùng vườn đi.
Bần tọa mọc, kế cờ lụ hộp bài khao, dốc bà ọc ca mà nháy, bố cờ hò mọc bạc. Hai dốc trên chiến, thơ bốn bệnh mùi cọp thống, đèl bê ní, trớ bùn lưu thang ngay, căn tay chăng bùn lưu, bà đánh bệnh bệnh tay mặt đón, dốc mọc bè ỏi niềng. Bọn kịch thang ca riêng chom ní, nâng thơ ơi ôn bà nhạc bà ơn xâm lanh. Kịch dư tay mặt đón, thà cua xong ôn riêng ca bẹp na. Tù môn ní, ca bạp thang sở lanh rồi bỏ bọn, mình rô mình tích bùn man, rồi hốt đo kịch phèn can ní. Tay mình kịch thà, nâng thơ ơi ôn bà nhạc bà ơn, đo thang dùm tê. Trâm kê chạm nịt dế, nên có rồi linh rồi lông tự phân tử hơi. Chương mùi chân nam hơi, để dân rùn nơi chì mùi khní. Bọn mình thơm nịt dế rừng riêng ca chì mùi ôn. Mình mến bọn mình chạp ả rõm, rừng mình khóa bị ôn tê. Tay mộc bình mến rừng chì tràn, để cả lăng khăn chì vượt rồi bỏ dương. Tớ bọn trơ ca, chạp ca với ôi rụi rõ sân. Mình chân ôi ôn khóa khóa ấy tiếng ọ. Rồi hốt đo dương mến côn chì mùi khní. Đâm bốn, ôn mình hên tô côn tô, ôi nơi chì mùi mát. Bọn cờ rộng chăm, đoàn côn riêng thông bằng tích, hơi cờ nó mực tin ni. Đoàn bê vì lìa xa xong hơi. Bê ni, bọn trơ ca ở ôn, với chị phẹt dưới bênh lẹ khả nạ rồi bỏ bọn. Tu cần lòng mộc, ôn mình tìm tìa, rưu nì dây bì rưỡng ni cờ bật mên. Mình đang thả ôn, thơ lọp tô chết rửa ớt. Tại bọn mình chọn rộng chăm tiết tê. Tu cực nè đang thả, ôn chị phẹt dưới rồi bỏ bọn. Tại bọn trơ ca thơ ở trăm trơ. Trơ ca bắt đầu kê tự dù hỏi ôn. Nâng trơ ca nì dây bìa. Sắp bay chỉ mùi ôn, nước không bèo về hìa. Cá rìa bà rộp rộp bọc kế, thơ ơi xôn vàng sợ tực này. Bọn anh mình bên chìa bà rò lò mùi rồi phía rồi. Tay chìa bà rò đe sợ lành ôn ốc bì bệ đôn. Mình tha lời khẳng mục, mên vầy kết lăng. Bọn cá phía ôn chỉ nếch. Cô rộp bệ xôn dàng rộp bọn, để thơ lộp nè dây môn ni. Vì nơi tệ bẹp ni, chìa riêng rồi hôn. Mình tha ôn, cô rút thân nạp bọn nà. Cô bọn mình bọn lệnh ai ôn đai. Lúc đồng hàm chông kroi. Tức một bình lưu phân nếch, bà cót bà chìa rồi bỏ kế, thơ ơi nên rùm phơm. Ôn chì sợi đậm bông, nâng chì sợi chông cơ để bóng sợ lãnh. Tu rương rồi bỏ dương, cất lăng nói à chê tà nà. Tại sao mày ôn đăng tha, chạp tăng bị thang ai nụ mốc. Tông vơ tiếng ơ rồi bỏ bóng, cứ chì chê tà nà. Rùm tiếng rương ni, đẹp bóng mình chê tà nà ôi bị cất lăng. Nâng ơ chinh chiên mùi vùng ni, chùm nụ à rõm tiếng ơ để bóng miên. Kế bà sọp phân nếch, chìa mũi niên để cầm bông dùng. Và va, chỉ vượt rồi bỏ ôn, chắp bị bê nít tư, bà côn ở bọn mơ thai. Xong bắt đầu kê tử dù, riêng ca chỉ mùi bọn. Nẹ mạng côn mùi, kết tình ngụ cơ bà, hơi sở vã ọp xoa mây, đèl bê ní, kê xoay tích tích, đặt ra chìa rồi bỏ niềng. Mình ưu chút, mình khôn chăm bạch ấy, nè dây ơ đồng phập nhàng nít tê. Nên tỏ và, tay khăn ông chất, miễn dịch đầy sọc nè. Phải đề rì cô, rối nhàng chanh tích tích. Hãy chú tực phần hệch ai. Cô rộp giang chanh bị chết. Tay chạp bị bê nít tư. Chanh bị tùng vơ bà bôn xâm lanh. Bọn nâng mơ thai ôn nâng côn. Ôi bán lọ bẹp nít chì riêng rồi hốt. Nịt dây hơi. Kế có bọn bẹ chanh chiên bích. Nâng mềm đại kháng chuyến. Rộp bóp phẹt dì. Để trớt nâng tùm hôn mềm đáy. Đôi chạp đạn. Hơi kế. Lớt đại nụ thập thơm thơm. Bắn tót đôi cả thơm bộ bồ mọt. Bắn tót mốt. Kế cỏ ốc khỉa, đôi tức mộng nhờ nhấm, nấy sạch đầy sọc. Vì lá là bầy chmô, đầy miễn tì tăng nơi chóp, nâng mót băng tuần lê sạp khô mô, ưu ọ đôi phía nhiều bình lư. Đầy tên khi luôn thay thân ố, xóm nâng cam vị thi mừng cổ lạc cá, rồi bó tì dịch cho bón, nấy trà côl al bà tì nô. Tì tăng tiền mùl, trớ riêp chom đôi phía bò xó, chia bị xế, lý lý bò xó tè mặt đón, tam bầm nòng rồi bò côn cửa mông. Hơi nẹ tù tù nhíu, cứ côn cầm lò. Đến bẹc cỏ xế bộ xó, nâng áo xử mì bộ đôi khỉa. Ngày ní, đọc tơ côn mùi, mơ tơ lịch thơ lô xong hà. Đó thân ạ sầy sầy, đến một chỗ rùm, nóm khỉa sọc xa đài. Khả nạ nú, bờ rớt đầy châu cơ bé, có xong hà mình chàng đài. Lò rèn xô, bẹc cỏ xế bộ khám áo, bộ khám mùi sầy vây mùi khuộp. Nhưng bẹc rô bộ xó, cú ôi sầy lành. Sọc bộ thân ọt chả trời buồn, nâng bẹo mà cột bạc ca. Đai mặc hàng tiết, bộ Lucino, Albatino, con bộ vầy mùi khuộp, đến bẹo cỏ xế bộ khám đuổi khuôn. Đã xó ở khuyên phép sân hai chứ bác, đó thân ạ này từ hơi. Nẹ đề cho nhỏ nhấm, bắt mọt mình chết. Mơ tử, miễn sức đề sọc chân kê chân ai nụ, cứ chìa mình phót, bí lục dây lò ra. Nâng nước bay nụ, cứ mà đai rồi bỏ sàn trá, đến một chùi tù tù lập nhiều đài.
ៅបន្ទប់តែងខ្លួនជ្រុងម្ខាងទៀតសាន់ត្រាដែលពាក់រ៉ូបបកាជុកបញ្ចេញស្មាកំពុងមកមានញឹកនឹងការជួយតែងខ្លួនឲ្យសុនវ៉ាទោះមានអ្នកជំនាញមកជួយច្រើនអ្នកក៏ដោយបន្ទាប់ពីពិនិត្យរៀបរយហើយសុនវ៉ាក៏ពេញចិត្តនឹងសម្រស់ខ្លួនឯងនៅថ្ងៃនេះហើយមួយសន្ទុះក្រោយមកម្ដាយរបស់សាន់ត្រាក៏ដើរមកប្រាប់ថាដល់ពេលប្រារព្ធពិធីហើយព្រោះពេលនេះអាល់បឺតូនៅក្នុងគុកម្យ៉ាងទៀតឪពុកបង្កើតរបស់នាងក៏បាត់បង់ជីវិតទើបទួននីតិដឹកដៃកូនក្រមុំបានទៅដល់លោកពូរបស់សាន់ត្រាដែលមកចូលរួមកម្មវិធីដែរជាអ្នកជួយដឹកដៃហ្វេដេរីកូមិនច្បាស់ទេថាមនុស្សស្រីដេឈោនៅចំពោះមុខពេលនេះជាមនុស្សឬជាទេពធីតាសម្រស់របស់នាងសណ្ដំភ្នែកធ្វើឲ្យគេភ្លឹកសឹងតែភ្លេចដកដង្ហើមហើយពេលដែលនាងញញឹមដាក់គេបែបនេះទៀតបេះដូងក៏ទន់ល្អោកទម្រាំដឹងខ្លួនគឺតើតែលោកអាចារ្យក្អកក្រហមពីបៃដងនឹងបានលើកូនក្រមុំសើចនោះឯងដែលធ្វើឲ្យគេអៀនតិចតួចបន្ទាប់ពីចប់ពិធីតាមសាសនាក៏បន្តដោយពិធីជប់លៀងដែលមានលក្ខណៈសាមញ្ញតែថ្លៃថ្នូរមានបុគ្គលិកចាំបម្រើអាហារភេសជ្ជៈនិងមានតន្ត្រីពីរោះកំដរអារម្មណ៍ពេលវេលានៃសេចក្តីសុខកន្លងផុតទៅលឿនជានិច្ចភ្ញៀវពន្លឺត្រឡប់ទៅផ្ទះរៀងៗខ្លួនខណៈដែលទីយាតជំនាន់ទី3នៃអាល់បាទីណូទាំងពីរលេងតាត់តែហត់និងដេកលក់ក្នុងវីឡាទៅពេលនេះមានតែមនុស្សក្នុងគ្រួសារហ្វេដេរីកូអបចង្កេះភរិយាដើរទៅជ្រុងមួយដែលជាកន្លែងមើលទេសភាពរបស់បឹងទន្លេសាបខូម៉ូហត់ទេមិនអីទេចុះបងបងមិនហត់ទេតែមានសេចក្តីសុខណាស់ទីបំផុតថ្ងៃនេះអូនជារបស់បងពេញលេញហើយសុនវ៉ាអស់សំណើចនិងសម្ដីស្វាមីចុះចិត្ត2ឆ្នាំនេះអូនមិនត្រូវជាស្អីនឹងបងទេឬជារបស់បងតែមិនទាន់ពេញលេញទៅថ្ងៃនេះបងមានសេចក្តីសុខជាពិសេសតែអូនថាបងនឹងអាចមានសេចក្តីសុខជាងនេះទៅទៀតគេញញឹមអបភរិយាតែពេលឮប្រយោគរបស់នាងទើបរសាយរង្វង់ដៃមកសម្លឹងមុខស្រស់ស្អាតដោយការងឿងឆ្ងល់មានន័យថាម៉េចនាងក្រមុំអឹមអៀនតែក៏ព្រមចំទើតជើងខ្សាប់ដាក់ត្រចៀកគេគឺហ្វេលីស៊ីណាជិតខ្លាំងជាបងស្រីគេហើយហ្វេដេរីកូផាំងបេះដូងលោតញាប់និងមើលភរិយាដែលអោនមុខជ្រប់ដោយការអឹមអៀនបន្ទាប់មកក៏ញញឹមចង់រហែកមាត់មែនឬចាអូនពិនិត្យកាលពី3ថ្ងៃមុនលទ្ធផលចេញមកគឺបែបនោះទោះជាដំបូងដាក់ផែនការគ្រួសារថាចាំហ្វេលីស៊ីណាមានអាយុ2-3ឆ្នាំសិនសឹមយកកូនទី2តែព្រោះតែភាពត្រេកកាមរបស់លោកដុកទ័រនិងការធ្វេសប្រហែសមិនសូវបានការពាររបស់ខ្លួនឯងទើបកូនដែលគេទន្ទឹងរង់ចាំក៏មកបង្ហាញវត្តមានដែលទោះជាខុសផែនការបន្តិចតែនាងមានសេចក្តីសុខងប់ហើយវ៉ាវ៉ាបងសប្បាយចិត្តណាស់អរគុណប្រពន្ធសម្លាញ់ហ្វេដេរីកូទាញភរិយាមកអបជាប់នឹងដើមទ្រូងមួយសន្ទុះបន្ទាប់មកក៏ថើបនាងដោយភាពក្តៅកគុកដោយនាងមិនបានត្រៀមខ្លួនតែក៏ព្រមទទួលយកការប៉ះពាល់នេះពីស្វាមីសម្រាប់សុនវ៉ានាងមានជីវិតរស់នៅជាមួយការភ័យខ្លាចរយៈពេលយូរឆ្នាំរហូតដល់ហ្វេដេរីកូបង្ហាញខ្លួនទោះជាវត្តមានរបស់គេកើតឡើងពីកំហុសឆ្គងក៏ដោយតែគេជាពន្លឺនៃជីវិតជាក្រោះការពេលនឹងពីគ្រោះថ្នាក់គេបានប្រកល់ទាំងក្តីស្រឡាញ់និងអំណោយដែលមិនអាចកាត់ថ្លៃបានគឺជាកូនស្រីនិងកូននៅក្នុងផ្ទៃម្នាក់ទៀតនាងមិនដឹងថាផ្លូវខាងមុខមានគ្រោះថ្នាក់ឬរឿងមិនល្អយ៉ាងណាទេក៏នាងមិនខ្លាចត្រឹមមានហ្វេដេរីកូនៅក្បែរសម្រាប់ហ្វេដេរីកូវិញសុនវ៉ាប្រៀបដូចជារបស់ដែលមិនអាចកាត់ថ្លៃបានដែលគេតាមរកយូរមកហើយដើម្បីមកបំពេញជីវិតដែលមិនទាន់ពេញលេញទូនាងមិនមែនជាមនុស្សស្រីល្អឥតខ្ចោះតែនាងជាមនុស្សស្រីដែលមានលក្ខណៈគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់គេទោះនៅជុំវិញខ្លួននាងពោពេញទៅដោយគ្រោះថ្នាក់តែជាមនុស្សស្រីដែលធ្វើឲ្យគេចង់ការពារទោះត្រូវដោះដូរដោយជីវិតក៏គេមិនសោកស្ដាយបើការដោះដូរនោះធ្វើឲ្យនាងញញឹមការមានសុនវ៉ានៅក្បែរធ្វើឲ្យជីវិតរបស់គេកាន់តែមានន័យគេស្គាល់ស្នេហាស្គាល់ក្តីស្រឡាញ់ស្គាល់ការឈឺចាប់ស្គាល់ការរងចាំនិងមានសង្ឃឹមរួមទាំងរឿងជាច្រើនទៀត
nâng ối kê bàn đăng thá, kê bạt bong ở vầy cọ bán, tay mình trộm bạt bong, xôn và nâng côn đạch khát. Bật xôn và priếp đôi chức cho đăng hợm, phê lị xin ná, priếp đôi chìa chì vật, khóa rộ bọ nà có mình bàn. Hơi niếng, có thơ ở kê đăng thá, kê bàn sở lành mình ôm nế, cứ vị xe bọt nà. Mình thlop mên vị thi sài hà ná, rối đôi sở tọp cổ lạp, sài hà rộ bọ phụ kê cọ đôi khní. Tức chlón cắt, ốp xạ chân bọt nà. Tại bộ phụ kê miền chất, sở lãnh khả nê rừng mòm, cổ rụp giáng, nâng khai chì mê riêng, để thơ ở phụ kê, chlón về phọt đôi phép rừng mòm, nâng nữ tại sở lãnh khả nê, lúc đồng hàm chồng cỏi. Bách chân nàm cỏi mộc, cổ rụp khả nê có bàn sqoal, nâng trớ nè nòm chì phơ ca, xâm rắp tì dịt ạt bà tì nô, chùm nón tì bay. Mình thái chìa bà nền tốt, phơi lị xì ná, nâng phá bà ká, côn bà côn sấy. Robot Doctor Sangha, Federico nâng xôn và. Rùm tiền Lucino, nâng Lê Rên. Côn Pro Côn Sray, Robot Lorenzo, nâng Santra. Rướng cổ bạch Mafia, để bốc mại bóng bà ôn, bán tù xôn đạp con lòng mộng ní. Nhưng nhóm, xôn bánh chọc tại trầm ní. Xôn bốc mại bóng bà ôn, mê tác con tay ạp hay tố. Rốt cầm hồ chôn, chôn bố ạc ra virus, nâng biết bạch tiền lại. Sống bốc mại bóng bốn, chú bà tè tè xâm nàng lò, sốc cập hiệp lò. Rốt tổ tư tiên miền bán, cực rộng cửa xa. Sống ọ cun, sống cửa rộp lìa.